Vito ra Yesu, amen. Mi nga teka nkarhi lowu hi wu nyiketa ntshungu loko khwayere ya ti-prepare ntshungu MC hi xilungu swi vitaniwa ti-funny moments i mafenya ku ri va teka nkarhi lowu va ku ri hinkwaswo leswi hi swi endla hi ku xixima president ya hina tanihi ku va tela ku ta hi nyika speech. Se kusuka ka ntshungu ku ta ka khwayere ya Olifantshoek, kusuka ka khwayere se ku ta va ku ri nkarhi wa ku Mr President va ta va ta yima va hi nyika speech. Leswi swi endlela ku vanhu attention ya vona yi va kona endzeni ka kereke ku ri ku twisisa ku ta va kona. Inkomu. Amen, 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 amen. No ka ni nga tivi ku ni ta sungula ni ku haleluya amen kumbe njhani hikuva a ni vete ni lava ku vulavula jokes. Se na jokes yi na haleluya amen kumbe njhani? O yi na yo haleluya amen. Hi katekile na ti-jokes ti na amen. Van'wana siku rin'wani va zi va lave ku tshama xikarhi ntsena mhaka mufundhisi un'wana loko a chumayela a ku ku rhula ku ve xikarhi a nga vuli ku va ku ve makumu se va za va va tshama xikarhi ntsena. Mara na ni lava ku ba jokes na lava ku vulavula swa ntiyiso hi vutomi bya mina, ta vulavula swimbirhinyana. Xo sungula loko ni kula a ni phute ngopfu, hileswaku na loko ni famba a ni za ni famba ni nga loko ni phutile ni phutile ni phutile. Mara swilo leswi a swi endliwe hi mutswari wa mina, hileswaku loko na ha kula mutswari wa mina siku rin'wani a va ku vanhu va nga ni teki enhlokweni kumbe loko ni endla xin'wana va ku hayi hi dye byo phuta lebyi mi nga byi teki enhlokweni. Se swi za swi tshama miehleketweni leswaku na loko ni ya xikolweni swi twa ku ha se ni phute ngopfu na timakisi ta ko a ku ri leto phuta ntsena. So mara lexi nga endla ku ni ti teka enhlokweni siku rin'wana i ku a xikolweni siku rin'wani hikuva ni phute ngopfu a ni rivala no rivala. So siku rin'wani hikuva ku toloveriwe ku vanhu vo kuma mi-hundred a va hlayeriwa leti kumbe a ndzhaku va vi va hlaya vanhu hinkwavo tlilasini va kuma ku no vito ra mina a ri kona mudyondzisi a yo sala na phepha rin'we ntsena. Se vanhu va va chuhi hinkwavo lava ri shocked hi ku a va tiva ni kha ni kuma kwale na ka vo 10 na vo 8. So loko se va hlaya va ku i mani xiphuta lexi nga tsalangiku vito ni vhe ni tlula ni vuya ni wa ni ku yo hi mina hi ku hlekelela. Se leswi a swi endli ku ni vhe ni hleketa ku ni mhaka ku ni vone ku vanhu va vi va ni teke enhlokweni hikuva ni phute ngopfu ni phute ni nga tsali vito. Se swi endla ku ni va ni phute worse. So ku phuta leswi byi endli ku vanhu va ni teke enhlokweni na ta swi ho kasi vanhu loko phuta vona swo va ku tekela enhlokweni. So a ni tivi ku loko ni tekela enhlokweni sweswi ni nga ku phuteni kumbe no ti phutelaka kumbe leswi ni baku mavoko no nyanya ku phuta kumbe no phutusisa a nga ha kumbe se ku phutiwa ya phuta mina. Okay, no a ni ri na munghana un'wani loko na ha dyondza vukhongeri a ni chava swinene ngopfu a ni chava. So hikuva na ha ku sungula ku khongela van'wani va ni khutaza va ku no swi lava u ya tshaveni leswaku Xikwembu xi ta ku pfuna Zion mi tiva ku yi nga ha vaprofita. Va mi va pulana ku na van'wani va vanghana va mi kumbe van'wani nga se va tolovela ku na mhani van'wani a va titimelini swinene. So hi kuma u tiva mumu wa Limpopo loko va time swinene mhani lava swiporofiti swi nga swiporofiti va porofetini va ku no wena ntshungu ku ri u saliwa hi fene ndzhaku hambi ku ri na nhlekani ya ku landzelela na madyambu ya ku landzelela na loko u tleletlela na wena. So ni vi ni twa mhaka leyi yi vavisa swinene ngopfu ni hleketa yi ni dya ngopfu amoyeni kasi mhani van'wani laha lavani va vulaka vo tima ngopfu a va porofeti ku before hi ya tshaveni a va fambi va mbele swilo swo tima byihi. So loko mina na ha ri ku vulavuleni a ni swi vonangi ku nhloko ya mina a ya ha ri ku stadeni ku mara why yi ni landzele fene leyi. So loko ni ku hatlu mahlo ni vona Loko va huma va ni hlongorisa hi ku va tepene liya ya ni landzele kun'wana na kun'wana. Se ni tsutsuma swinene hikuva a ni ni vona yi ni landzela a na ha swi koti ku yi mhani lavaya kasi a vo titimela mhani va Xikwembu. So mhani lavaya vhele hi va vanghana swinene ngopfu hi mhaka ku va ni va swi vona ku no hayi ni chava ngopfu va ni pfalela ndlwini. Loko va ni pfalela ndlwini ku ri na xinyami va nghenisa mhani lavaya ku ri loko va pfula matini wa vo vonaka matini ku basa vona va nga vonaki se ni nyanya ku chava swinene then tolovele ku xo tima hi fene. Se loko vo vanhu vo tima mi nga hleketi va fene lava lava swo tima. So mara mina na mhani lavaya hi ni tibra tikulu ngopfu ku fika siku rin'wani hi ku dyambu la Limpopo ri hisa ngopfu a hi tshaveni loko hi ya tshaveni ivi hi vuya hi sota. Loko hi vuya hi sota a ni nga xavangi pholichi yo tota tintanghu. Se mina ni le ku vileleni ku exi mi ni tolovele ku basa loko ni ya xikolweni se ni ta swi endlisa ku yini. Va ku ha leswi ku hisaka u ta u ta tota nyuku wa ni wu tota kwala tintanghwini a ni a va timi ngopfu leswaku se nyuku luwa a wu tlhe wu va wo tima leswaku se ni tota tano ti va pholichi. Se